Amenca ani nebipjenge edicija pe romani čhib, ano palune 24 orja testirisale 1002 mostre, kote rezultisale 181 neve infektime džene COVID-19, javerinde dživdipe ofto džene, numa i sastardile 407 džene. Ačhoven amencar, vaš te informingjoven maj bukle. Avdive phiravdili avrirenduni seansa kote votisalo ano angluno drabaripe e 64 votenca pro o budžeti vaš o 2021 berš. Šefi e parlamentarune grupa ko LDK, Arben Gaši, vakergja kaj respodipe sakole deputetesko e politikune interesea, si to te decisinel vaš o ekonomikuno stabiliteti. Ko maškar vakti šefi e parlamentarune grupa ko Vetvendosie, Liburn Aliu, vakergja kaj votuipe e budžetesko nane to ano nacionalno interesi palo so ande ano so bešipe kotar jekh nalegitimnjono raipe. Vota vaš o budžeti deklarisali e Kosovaki Demokratikuni partija ini o AAK vakergja kaj ka votuinel o budžeti. Trujal akaja seansa adžukergjola te miratingjol ini nesave maškar themutne ljekanipja. Numa i šereno ministri ano obligipe Abdullah Hoti ano jekh telefonesko vakeripe e komisionarea vaš o kojšione ledeipja thaj bukhlaripe, Evropaka Unijako Oliver Varheli, diskutingja vaš o aktualune politikune evolviripja ano than thaj situacija e pandemijake. Ano raipesko komunikipe vakergjola kaj o Hoti siguringja e Varheli kaj e Kosova ka phiravel te ovela institucionalno stabiliteti thaj fiskaluno, ka tretirinel o prioriteti menadžipe e pandemijako COVID-19, thaj ka keren sa obligipja kola ikljona, mamuj o procesi e thaneske integripesko ano Evropaki Unija. Vaš o siguripe vakcinako mamuj o COVID-19, o rajo Varheli siguringja e šerune ministre Hoti kaj olesko kobaripe ka resel ani Kosova ano jekhuno vakti sar ano javer thana e ratorigune Balkanesko. O duj vakerutne vazdinde dar vaš o ilegaluno khuvipe e vakcinako mamuj o COVID-19 ani Kosova, bizo procedura regularune importesko, numa i donacija vaš o medicinake produktija, vaš kola na džangjola e origina. Akava ledeipe Srbijako konsiderisalo sar na akceptimo thaj institucije Kosovake inicirinde mangljarde krisione ovipja vaš o personja, astarde ano akava ovipe, vakergjola ani komunikacija. Kosovaki avruni ministra Meliza Haradinaj Stublla šerdingja avdive oficijaluni vizita ani Turkija, Turkijaki Republika. Šefa e kosovake diplomacijako ka phiravel jekh bešipe lake homologea Mevljut Čavušoglu, phiravindoj palo akava e bešipjencar e delegacijengo. Ano akava bešipe adžukergjola te diskutingjol vaš o evolviripja interesea vaš o duj thema, astarno rajonalune evolviripja thaj maškar themutne, sarini vaš e phari situacija e pandemijaki, e specijalune vasnipea ledipesko vaš o siguripe e vakcinako anti-COVID. Šeruna kotar o Zbašk Rahman Jašari rodingja themeske love kotar o 100 euro ano pokipja vaš o sa butikerne ano edukipesko sektori vaš o masek oktobri, novembri thaj decembri. Prekal leste akala love rodena ano dromipe kaj te ažutinen e sikavnen thaj javer butikerutnen tehnikune ažutipaske. O Zbašk prekal jekh komunikipe vaš o medije rodinde kotar o raipe Hoti, kaj te ulaven love ano edukipesko sektori, sar so kerde maj angle vaš o sastipaske butikerutne thaj policija, sebepi sar vakergjola, on si ton astarde pašipea e rizikesko kotar o čalavipe virusesko COVID-19. Jekhatar o Zbašk rodingja votuipe budžetesko 2021. Numaj amendamendindoj ole kreirindoj klaruni linija budžeteski vaš te pheren rodipe kolektivune kontratako edukipaske sektoresko. Resipea kaj o pučipja kola si ani kontrata te realizingjol, bizo mangipe te džal pe ani kriseljin. Ano rami anketako vaš sar sine o 2020. berš ko Roma vakerela o Albert Kinolli, romano deputeti thaj šerune Romana partijako PRBK. Te phenav dogri, me na sijum baš čalarno, Odolenca kaj sar kergjam, e kobor kergjam buti vaš amare manuša, vaš amare Roma, soske sar džanena, jekh fora peli i o guvernipe, formirisali o dujto guvernipe, našalgjam šov efta masek, ama pak amen reslam sar Romani partija, ano akava pharo momentija, kaj dživdinena amaro Roma e pandemija, či amen reslam te da amaro piko deipe amare Romenge, hem ano Prizreno, hem ani javer diza. Sar džanena, amen thera 12 krange ani Kosova, thaj thera amare aktivisti ano tereni, me sijum but čalarno kaj kotar amare Roma sine jekh tikno gendo e manušende kola sine ole o COVID-19, a amen reslam te da olengo piko deipe, ulagam pe disave amare diza, amare Romenge e maske, dengjam e higieneske šeja, e paketa thaj paketja e habaske šeja, thaj amen reslam či jetra te pomuškara amare Rome, či akava pharo momenti vaš amare Romenge, sa e dizotenge, olenge te ol po loke. Amen adžukara kaj palo jekh masek pe pandž komune te restart te kerav e skoluipe, e fakultativno skoluipe pe pandž komune, pe romani čhib, e elementea, e historija thaj romani kultura, akava reslam te kera, kaj sim me but čalarno, thaj gndina kaj pe aver berš amen kadika te kera pobut buti vaš amare Romenge, či skoluipe te nakol angle, thaj te putarav o drom, kaj amare Roma te kuven pobut po buti, a te na oven pobut e socijalno mangipea, već te keren buti ano kosovake institucije. Vanua e šeruno e biribkana organizacijako nevo koncepti Osman Osmani vakerela vašo resipja thaj ovipja e 2020 beršeske. Kale dromea amen na sijam da but čaljarne, soske odova amaro res, hem baro res, i to te ovel kontakti komuniteteja, te giričikara sa odola misija, odola obligacija, thaj odola rekomandipja kola kaj si amen kana si to pučipe vašo o skoluipe, thaj eni o buti keripe, eni ano kava drom but hari, but hari samaja ano kontakti e komuniteteja. Po aver drom, jekh kotor e proektesko kova kaj dela sine piko deipe e familijenge kola kaj inardile kotaro avrune thana, sar tumen kaj mothavdides sien budvar, dengjam piko kotar inja familije vaš materijali vaš buti keripe, eni gndinava kaj hari but kala džene kale familijenge dikhle hajri, dikhena hajri kale haletengo, eni koba e hari but lačharna situacija ekonomikuni para familijake, pere dženenge kasa dživdinen. Sa tela, sine amen džačik bare svida, sa te korotina eni kokoro amen, vaš bi baht, budvar o džene kotar organizacija nakhena sine kheral, kerena sine buti, eni ano kava momenti kerena buti kheral, dajver sar sijam siklile te ova jekh, thaj te ulava sa odola svide, thaj o rezultatija, kale platformenca hari but na sijam pana siklile, ema gndinava kaj o proektija kola kaj sine amen abeš te realizina, buderi olenda o aktivitetija kola sine ton planifikime, arakhlam solucija thaj agorišingjam olengi realizacija. Koba sine suksesuno odova, me lepargjum jetra pobut kaj sijam jetra skepsa vaš akava drom, ema hari but pašakargjam sa odola so sine amen po lil pišimo kana si to phando e romane komuniteteja ano Prizreno thaj ani Suhareka. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano majbaro kotor e divesko sine kovlo sama jekh hameski intervaliencar. kote diveski temperatura resla dži pe 8 Celzijusija. Numa i tahara džukergjola te ovel phanglo, sama i bizo peripja, kote diveski temperatura ka resel kotar o 4 dži pe 9 Celzijusija. Vares spektune dikhavne, akava sine sa so gacarigjam vaš nevipjenge edicija pe romani čhib, pe nakhipe ačhoven e programenca e publikune servisesko.